Mba'éichapa ko árape amoñe'ẽsépe nendive Romanoguakuérape capítulo 8 versículo 28-31 peve ha péicha he'i ñande ryete ñe'ẽ jaikuaa porã niko opaite mba'e ojehúva guive ñande ryete ra'y ha itajýra rekovépe oipytyvõ porãtahái chupekuéra umi ha'e ohenóimavape yma guive ita'ýra ha itajýraramo ñande ryete oipota umi ha'e oikuaámava ymáguare guive ojoguávana ha ita'ýra Jesucristo ra'ãngápe heko porãme Jesucristo ningo oiko hermano peteĩ háramo iñermanokuéra apytépe umi ha'e oiporãmbómava'ekue ha'e ohenóiva'ekue avei ha ombohekopotĩva'ekue avei ha umi ha'e ombohekopotĩva'ekuépe ha'e ombohekomimbipa va'ekue avei mba'épa ja'éta upéicharamo ko'ã mba'e ko'ãva rehe ñande ryete oĩramo ñanendive mávapiko ikatu oñemoĩ ñanderehe. San Pablo oikuaaka ñandéve heta mbo'epy porã lección he'ia Castellanope jaikuaavarã heiháicha'ape ita'ýra ha itajýrakuéra oñepyrũvo he'i opaite mba'e ojehúva guive ñandéve ha ivaívaicharamo jepe upéva ñanepytyvõta iporã hag̃ua uperire ha upéi ñanembo'e avei he'i'ápe ñande ryete oipota jajogua Jesucristo ra'ãngápe ñande reko porãme he'i ha pe'i pahávo oikuaaka ñandéve avei ndaikatuiha avave oñemoĩ ñanderehe ñande ryete oĩramo ñanendive che ryvy che reindy ko'ã mbo'epy ápe jahechava'ekue ha hetaitereive oĩ ita'ýra ha itajýrakuérape g̃uarã okakuaave hag̃ua ohóvo ko'ẽ ko'ẽrõ ijeroviápe ha upéicha heiháicha'ape oikuaa hag̃ua ojoguávaraha ita'ýra Jesucristo ra'ãngápe ta upéicha